täna on siia kogunenud loomade eestkoste organisatsioon Loomus, loomaorganisatsioon Nähtamatud loomad, et avaldada toetust täna lugemisele tulevale karusloomafarmide keelustamise eelnõule. Teada on, et eelnõud pooldab väga suur osa Eesti ühiskonnast, värske uuringu kohaselt kogunisti 75% Eesti inimestest, mis on väga tugev toetus, arvestades, et mõned aastat tagasi oli toetus alla 70%. Täna me liigume juba 80% juurde, et kes teab, mis mõne aasta pärast see protsent ütleb. Loetub päevad tagasi, lisaks ühiskonna suurele toetusele, avaldasid Eesti looduse teadlased avaliku kirja, millel samuti avaldasid toetust keelustamisele, kuna nende seisukohalt karusloomafarmid ei suuda tagada loomade heaolu ega liigispetsiifilist käitumist. Oluline on veel välja tuua, et kui me vaatame Eesti karusnahatööstuse hetkeolukorda, siis kui 10 aastat tagasi oli meil mitmeid farme, tööandjaid oli palju, siis tänaseks hetkeks on Eesti karusnahatööstus sisuliselt kokku kuivanud. Enamus karusloomafarme on teada andnud, et nad on uksi sulgemas, ka kõige suurem tootja kaalub seda. Nii et me näeme selgelt, et ühiskond on rääkinud selles osas, et igalt poolt näeme tendentse karusnahatööstuse lõpuosas ja loodame väga, et arvestada siis seda, et karusloomafarmid on uksi sulgemas nii või naa, on tänane esimene lugemine Riigikogus karusloomafarmide keelustamise teemal siis hea viis, kuidas see lõpp ametlikult ära vormistada ja anda hea signaal, et Eesti on hooliv riik ja loomade heaolu ja loomade hea kohtlemine on midagi, mida me väärtustame. Nii et oleme optimistlikud, loodame tänasest esimesest lugemisest parimat. Minu seisukoht on kindlasti, et karusloomafarmid on oma aja ära elanud. Et tegelikult see, mida karusloomafarmid täna toodavad, põhimõtteliselt pannakse loomad tillukestesse puuridesse, neil hea, kui seal on ruumi ümber keerata. Ja milleks? Selleks, et neist saaks võtmehoidja saba. Et siin ei ole küsimus isegi selles, et kes kannab, et kas me kanname naftast kasukaid või loomanahast kasukaid. Tegelikult saab kasukaid teha näiteks ka lambanahast, kui me sööme lambaliha. Et see, mis toimub karusloomafarmides praegu, on oma sisult loomapiinamine. Mina loomapiinamist ei poolda ja ma loodan, et ma tean, et vähemalt 3/4 Eesti elanikest on minuga ühel nõul ja ma loodan, et minu kolleegid ka. Me oleme siin koos MTÜ-dega Loomus ja Nähtamatud loomad selleks, et osaleda hea tahte avaldusel siis karusloomafarmide keelustamise poolt. Et varsti hakatakse Riigikogus hääletama vastavad eelnõud. Eestis ühtekokku juba 3. korda ja meie teeme kõik siin pool maja endast sõltuva, et saadikutele, kes maja jõuavad, saata õige sõnu. Meie organisatsioonid on tükk aega aastaid ja aastaid väga paljude ovatahtlike tööpingutuste tulemusel tänaseks siia jõudnud, et Eesti riigis valdav enamus ühiskonna liikmeid toetavad karusloomafarmide keelustamist. Ja suur hulk poliitikuid ja erakondi on näidanud samuti oma toetust siis just keelustamise poolt. Ja see on kõik pika ja igapäevase siis töö tulemus, millest kindlasti suur roll on mängida loomusel ja nähtamatutel loomadel ja teistel loomade heaelu eest võitlevatel organisatsioonidel. Tänaseks ma päris kindel ei ole, kas see arv on päris täpne, aga sisuliselt on tänaseks keelustatud või keelustamas pooled kõikidest Euroopa riikidest ja nende seas ka selliseid riike, kus karuslooma tööstus on võrreldes Eestiga olnud väga suur osa majandusest. Näiteks hiljuti keelustas Norra ja üldiselt ka pigem karusloomafarme siis pooldav Poola hiljuti nüüd just äsja sisuliselt
surus läbi oma senatist väga sarnase eelnõu ja nemad kavatsevad siis karusloomafarmid, kui kõik hästi läheb, keelustada lausa ühe aastase ülemineku ajaga. Et Eesti eelnõu näeb ette 3-aastast ülemineku aega. Nii et see trend on Euroopas ja tegelikult enam-vähem kõikjal maailmas ühene. Ma arvan, meil on aeg öelda, et tegelikult see, need tingimused, mida suudetakse metsloomadele pakkuda nes karusloomafarmides, et need ei ole kuidagi aksepteeritavad ja teiselt poolt sellega on Eestis läbi aastate kaasnud ka võõrliikide sisse toomise probleem, nagu näiteks Euroopa naarits on tulnud kunstlikult taasasutada Hiiumaale, sest mujalt mink ehk Ameerika naarits on Eesti enda liigi välja tõrjunud ja nii edasi. Nii et mina olen üks nendest, kes on selle seaduseelnõu algatajatest ja kindlasti loodan, et see kavas on teoks.